O, dyn ni'n dechrau te yn y gegin a ni'n parhau eich paratoi chi ar gyfer yr holl fwyd sydd eisiau dros yr oil. I'n eisiau wedi rhoi sylw i'r gacen a'r pwdyn fan hyn ar Pnawn Da. Ond heddi nawr i ni'n canolbwyntio ar y drychreifwyd, y starter, yn dyn ni'n erys. Siwr i ti? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Felly, odi, mae'n amser paratoi nawr, mae'n swyddogol, rhagfyr y cynta, fe gallwn ni siarad hyd at syrffed am Nadolig nawr. Ie, ydy, yn hollol. O'n i'n meddwl, mae pawb yn licio eog môr neu smog salmon, ond yn meddwl wneud rhywbeth bach yn wahanol, felly fi'n defnyddio ochr salmon, a dwi ddim yn anhebyg i grafad lax, ble chi'n cywro'r pysgod, a wy'n cywro hwn mewn gin, gwymon a juniper. Felly, dau gynnwys sy'n bach yn wahanol. Ni'n mynd i ddechrau gyda'r gymysgedd i giwro. Mae eisiau croen 2 lemon o'n ni. Hwna fod yn ddigon. Fi wedi gwneud un yn barod. A wedyn dyma'r cynhwysion i gyd fan hyn. Fi'n mynd i falu rein. Mae dyn ni 4 neu 5 eiron juniper. A wedyn ni pupur du. Rhyw 2 neu 2 lwy fwrdd o'r pupur du. Fi wedi dechrau'r broses yn barod. Cael rheina fe mewn i pesl a mortar. O, i licio'r pesl a mortar di. Hwna'n neis iawn. Ydy. A wedyn ni blot o sŵn a hwno. Digon o fo'n braich. Digon o fo'n braich, ie. Sy'n eisiau mynd i'r gym os ti'n cwcan Nadolig. Fel yr holl fwy mae pobl yn bita ni mo, lle mae adeg gorau ydy mynd i'r gym, di. Na, hwyr amser, ynddo fe? Cewr y pwysau gym mynd ymlaen. Ie, a malu fe tan bod e weddol fras. Dyle hwnna i'r tro, iawn. A wedyn mewn â hwnna at y lemon. A mae salmon yn drodd y diam, mae'n rhywbeth eitha ysgafn yn dweud gael fel dechreufwyd. Ti'n mysio rhywbeth rhy drwm? Na, yn hollol. A ydyn deg dweud na salmon di'r pryd fel dechreufwyd fwyaf traddodiadol neu fwyaf cyffredin i gael? Ydy, mae e. Dyna gyd i adael? Ie, fel arfer, neu, a gweud y gwir, ni stopo nawr cael dechreufwyd, a ni jyst yn cael bwydach bus a bawr gyda gwydred fach o wyn pefriog a mynd mewn i'r twrci. Achos chi'n ni'n bita gormod, yn O, ni? di. Ie, rhywbeth o, Bellinis bach dwi'n neud. Na ni, rhywbeth fel la. O, fi'n ffansio change bach lenni, mae'n rhaid i feddwl am rhywbeth gwahanol yn gyda. Be wedi rhoi mewn nawr yw dill, wedi fel 3 llwy fwrdd o dill, 4 llwy fwrdd o halen a 4 llwy fwrdd o siwgr. Waw, lot o halen. Lot o halen, achos dyna beth sy'n mynd i giwro fe. Dyna beth sy'n mynd i gadw fe mewn ffordd. Cymysgu'r una, fel chi'n gweld, mae'n edrych eitha sych fyna nawr. Felly, i ni'n barod i ychwanegu'r gin. A mae dyna fi gin arbennig iawn. Gin gwymon yw hwn o Gorllewin Cymru. Ie, fi wedi gweld y poteli na. Ti wedi gweld y poteli hyn, do? Rhyw 4 llwfwr. Gwymon, rydym dweud roedd i trio gin gwymon. Na. Mae blas unigryw yna fe. Hall, wel, amlwg, mae'r hall, mae'n hallt, ond mae'r... So o'r môr a gwymon, dwi'n gwybod sy'n bach cael ei gyfleu dal yna, lle. Ydy, yn hollol. Reit, newn ni symud yr eog yn funud a gefn ni'r tin yn barod. Felly... Faint mor bell mlaen lle ti baratoi hwn, Eris? Wel, ti fod cywro fe, mae angen 48 awr yna fe. Ond be gallu di wneud yw wneud o flan llawr a roi fe'n yr rhewgell. Mi allu di rewi fe, so allu di wneud yn awr a wedyn ni'n bydd yn barod. Waw. Fi'n rhoi hanner y cywer ar tin wedi leino clingfilm fel hyn. A wedyn ni croen un ochr eog gwyllt yw hwn, dyna pam mae liw e mor llachar, bron y bod. Oren, dy ddim. A dyw e'n oren, ie, ond ni'n gwyllt yw e. A wedyn ni, gweddill y cywer fyna, a peth por gorau nawr yw defnyddio'ch dwylo, a wedyn ni gwasgaru'r gymysgedd ar hyd y cnawd y pysgodyn, a'i wasgu fe mewn, chymod, gymaint y gallwch chi, fel bod e'n treiddio mewn i'r cig mwy na ddau. Felly hwnna di dynnu'r lleithder allan o'r cig yn diwedd? Ydy, bydd e'n tynnu'r lleithder a bydd e'n cywro fe, felly gallu di bwyta fe yn amrwd mwy na lai, dyma'r ffordd o'i gadw fe. A wedyn ni'n barod i lapio, slai ffindo pen a chwt y cling ffilmyn. Ble fydden ni heb yn cling ffilm bobl? Hollol. Handi ddi. A wedyn ni, gymryd y gallwch chi, a wedyn ni lapio fe fel ha. A saws bach oedden ni fynd gyda'r salmon yn Eris? Wel, mae eisiau fi weid gynta, beth sy'n eisiau chi wneud yw rhoi hambwrdd arall o'n i arno fe, a pwysau ar ei bennau, rhywbeth fel la, a'i roi fe yn yr oergell am 48 awr. Cadw i droi fe, a mae'n dod mas fel hyn.
A wedyn ni at y saws, mae dyn ni creme fraiche, un pot o creme fraiche, un llwy fwrdd o dill eto, a un llwy de o siwgr. O, reit, siwgr. Ie, un llwy fwrdd o fwstard ffrenig fyna, ac wedyn ni halen a phupur, a un llwy de o vinegar seidr sy'n ni fan hyn, a dyna'r oll. Ac un i bron yn barod i weini, wps, gormod fan. Cymysgu hwnna gyd â gilydd. Wneith hwn eistedd yn yr oergell hefyd, digon hapus. Mae dim y saws traddodiadol, mae mwstard a dill yn y fe, ond fyddwch chi fel arfer yn neud gyda olew olewydd a wya. Felly, gallu paratoi hwnna cwpl o ddyddau cyn Gallwch. Didolig hefyd. A wedyn, beth sy'n neud yw sychu fe wedyn, neu roi fe o dan y tap dŵr o'r, sychu fe, i gael gwared ar halen a'r siwgr, a mae'n barod i dorri.